Oh, rata yenchen kakra. Adiria. I shall for Munia Bema, Chief Superintendent Kofi Sapone, Fremi DSP Magiso. Kosona share J Ghana TV. Eho, and Nansen Papa. J Ghana TV. Eho, na me share. Also, share. Na ubedi. Maybe I question me one cry, a swam to phone and swimming. Open swapping, my chippy that. The here say, numbers in a good screen and you bet him a friend. No be son says, Suma, and him for now walk. Tell me, I'm assuming number James Sumeka. Menuka say, walk Kaswa. Who do you do Kaswa? Also, a woman washing base. Oh, being him, opposite, green, Ubeba Nujina. Branabe Jodie, now so far. Who do Niska and how? And all kind. Which you a cracker. I'm Saka Odie, now so to my driver. Singing 4 stars and aha. And the Baji can be a guy who won't say, yeah, that's so. The Baji free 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 bigger quiz. My drum. J Ghana TV, we stand for the truth. Yeah, I had no crankwana ye kanene meshia nyum tunika siepa nyum tunika siepa so wa weni tia ai obeye ugbenze obama wa ye gbenze ene Auntie Benis ansa ena me ne share ba be twe enkomo enu nti no enko ba bia Auntie Benis unwa ye fe papa me de nyankopon ase sa me so me ye mebon nti onu di ni de no me so me ye me de me 20th nti je say me twia ben aha and you drew why ye nyina ye bebebi any problem cry any problem. Auntie Benis, what's your secret? You always look young. Adwumutie na akumamutie. So when say o ma obi into pressure ma you always look young. Na so o ma obi to pressure ma de bia we mesho abra o ye mu hye so na kwa na wo kofom na wo nkwa na no so hia na ehi nti e ma obi into pressure ma. Okay. That is my secret. Oh, Auntie Benis ni secret ni say ono de adwumutie ni adwumufa me ma obi into pressure ma. In fact, asem we awake me so me di beto me ko to dwemu pa very necessary. Auntie Benis, number 2 de na de oba Yo me da wase bebre me say minister Sam enti na me ba ha every say me ne nanante bebre first na me ko program so ba ke me oye onipa bia na koma muti me osaye caterer me ya me wedding nyina ono an support me wa aduane mu ni bibia sometimes I'm with you crowd to me ba beno aduane e che me nti me hu se ne so ye white worshiper na odi ni birthday a ese me ba na me support no because nyame mfisro ma agi se yankasa ye support ye ho ne ye ho nti na mbae. Wow. Auntie Benis, now you see how that wouldn't that Ben had a new song beba you say won catch ya feel okay mpacho ba ni new album ye 13 album boile was system ni mum touch leather album no so ye testimony enti ya start ya ebo etwegu mframamu kakra na nyankopon ye adoma enche bia ye bepa ho ntama ama mu nyina ma ba be support na no ya na me ye press launching wie nti afi na ye prepare for the launching of the album. Yo, Auntie Benis, say Ghana for ebia obi show enimu no ye familiar but on kai wonum ni bi but to be kakra na acapella kitwe bi na dia ye popular obi be kai but to kakra. Okay. Obama wa filik bamze she wa mama filik bamze woso be filik bamze wa maya filik bamze. Who has the final say? Jehovah has the final say. But see a de twagum from am latest one o say why baifuo na wo say me hey na nyame bambonti masoavi wiase tumi nyina papa no efie radio enimonya mamenye nyina efie radio aduma menye nyina efie radio misika papa menye nyina efie radio
awama wafa me ba no efie radio abasuba menye nyina no efie radio wotami ko efri se eye nyame na nyame na waye misa weshira mi amana yo nwanwa weshira mi amana broso wonti asia bisa nyame Yesu na waye misa o na de amame asupa yay enyum we there Auntie Bernice enyum na is serious emre ni do invite ye beba better we cheaper na auntie the last words me be say me bisa o na wo de ko what to say ya mama formerly known as Agrada what to say you see no so afa nyankopon na uti you know what do you think about it? Okay me anya me nwanwa there be anya me nwanwa because Bible say ewiase ni ko na wie ya and someone eniema your friend say yanda ndwene ho da eniema ye nwanwa nko na Awurade beye ena nyankopon no owo mre di mo nipa bia sometimes nyame ti bi jawo ma wokọ o ti bi ma wo jawo ma wokọ ahwe wo di ko Bible mo kura pa so wankwanko titi yanko titi no ba bia wo so nam so okokun Israel fo no okokun omom di Yesu achi no entamu ana bofo ni hia no kwan so no se so me ena ne wu na wokọ ena wo ta me sa wokokum adifo Bible say mu ofra nani no ka tene so onko difo no wo no ko a difo no be ma nani ebie eye that day eye one day ena science nkyere no we nyina happen immediately na Paul saw then ho ma Awurade ene ye frɛ no Paul a one man tema obese di kanfo nti sɛ nyame hia obi no frɛ obi a oni obi ni hwehwɛmu oni obi ni anoyiye onka nkyɛ so ko Bible school ansa na wafrɛ wo onka nkyɛ sɛ bo diploma bi ansa na wafrɛ wo I say in his own time he make it beautiful sɛ na brofo ne kan no nti no Agrada de sɛ ne oka ye sɛ nyame afrɛ no no ɔno nko na nimpu ɔne nyame diye nipa da se ni bia ni asase wo so obetimi editati se we de onfie Awurade na mom wa baye Kristo ni nyuma ene ebema ehu se ampa se wasakra basesi a wose wasakra de ye nyina ye mfa osem mom ne mfa mpaye enta na chi because adwuma no so na pafo ni so ye nyina ye ntumi nye age se wo mom wo no munfo mo obonefo na akekere wo no Awurade sane wo no ma Bible say so nyame emfre wo bi a ontumi mma ne nkyɛn no ye wona wo hwehwe na kiri akatuafo me de bia na meka say maami we da kro nyame be sakra no de bia na meka onye madamfo me nko no fie da me hu ni fisika na mom no de bia na meka say nyame be sakra maami we na nyame di nyame we bedwuri wo Ghana e be ye nwanwa nti o se nyame afra na enye me nwanwa ye mom ye nyina gidifo ma anwinwi me enye ho se Farisifo me enye ho nyaatwomfo na mom ye mfam paibo ano odene mfanta na chi sane be ya ni purpose o de wura I first nyame adwuma mu no obetimi atintim sometimes ya na me ya ye nwa musician baako na wa free anwade na ase ya me ya I see a friend a friend so almost a friend sofo ale was a friend say musician bi Oforian Ponsa minimum Oforian Ponsa Power Tesano Baptist Church abrana you know afa na me so me ba out you know no Oforian Ponsa kata de ni no bie no ka che osa ache wo bewu asa na nyame yi akere me a wodi di agro ade nchen what you say enti so obaye no Bible Yesu Kristo kraka sem me ba me die mu na me die andweme na mom didura wo gi me di ye no me ma won tumi se omunye nyankopon ma so what you say nti no esese wo mo a wo ma sacrifice awiase ba Kristo mu ye Kristo fo ye me ye ni je ne ye gi o ma wa atu ne ye kire o mo kwan se ne be ya o mo nsanye den enhwe ase bio nti na Agrada de me tu chema no Nyame nshira won Sister Bernice na ye de nkomo no ba wie den na wo ka kire wo fans nyina me ka kire me fans nyina say they should watch out for the latest album that was 13 album they should watch out and you say bia Bernice Ansah din menye din because COVID ni betwe mu no ye woni ama bebre pipeline so but because of COVID no amanya ma is slow kakra but this time around there me catch you say 13 album no a new level a new step a new victory a testimony
enti wo mum gintum se ne da bi o mu gitum no na Awurade Nyankopɔn ebe ma madansidie na me nhira wo na wo social handles yeah me social handles no wo pese wo hu Benny Sansa wo nya me nwum ni bi ni me wo follow me wo betima follow me Benny Sansa music wo bo Benny Sansa music e YouTube wo Benny Sansa music wo YouTube Benny Sansa music wo Facebook Benny Sansa music wo Twitter baby biara Instagram baby Benny Sansa music Benny Sansa music ene me da se okay bye Sister Benny Sansa ena meneno etwetwe enkomwe me bigger question me one kra hayi esuma muto so na so mi ope swapping my chibi da da the here ni say number si ni good screen ani no wo betimi afre no no bisa ni say suma ehimfo na wo kire me na me sumim na megim so me ka me no ka say wo ka so a wo do nya du ka so say pe na wo so wo pe eye woman washing base oho obie ni mpo wo pussy crane wo beba no jira ho bra na be jodie na so fa ko wo do ni ska kwa eha ho ana o kan wo tutu akraka na wo sa kan wo die na so ti ma drive sinifuo stars no aha ene beje ka ne de be ga guy wo hun say dia na so no e beje free free bigger quiz ai